ua lolofi i le epa, na afiafi i ooli o pitopito malama o ala o le la. Le fefe ona o le tofi ua taoto. Ae ua lalama i le laumea mamala o matematega na iu o ufala na lalafo Samoa. Auā le ulufanua nai Saua, seia faaepa lava i le eleele tatanu o le Alataua. Na lagona i ai le iuleo o le mapuea, ae malamagia ai manuia na valoia. Tulou, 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 tulouna lava. E ua logo i mati auā ua li'a le ufimau o upu, ina ua ea le tāomala, ona o le matila na foafoa nai vasa, ae ua gau i le tutu'i o le tausaasulu. Talofa e! I le lologo o le tāmamali o galufati i ou papa le gaee, ona ua mamafi le sua o palega, ina ua matu lapa, na to'a i ai lape na tafoli o iumau. Talofa e! Ua louloua le vaisaua o le Tuimanua, ona ua pitopitolima le sulufale na momoo, auā ua mamulu le fā na malu ai Aana. Auā ua tuua le Malo e le Afioga i le alo o le Tuiaana, le malu Antelea le Mameasio le Mamea. Talofa e, ua pouli ai nei le memelo o lagi ia Tuala Tamalelagi ma lona aiga, ina ua efu le sila auau mamate, ina ua solofa le ati mamau nai le iu o Aana. Auē, le faauluuluga e, na e faamua Tuala ma le faga o aiga, ia i laua i tama suafa. Ua faafeao atu e le vaaui o Pulotu le suafa ia Lemalu auā o le alo o le tupu. E, ua to ai nei le timutoto i Matautu o le malae o le toto, o le aai na gase ai le limatamatama o le toa. E ee ai oulua i suafa, le malu ma le mamea ma lo lua fale na toese, ona o oulua lava o feoi o le Malietoa. Auā ua tuua le Malo e le Afioga ia Lemalu Anitelea le Mamesio. Auē, ua sola ai nei le faatofalaiga i le usoalii, ua matala ai nei usina o lou fue, ma ua usuia ai nei le fono ia Saleleaalii, auā ua tuua le Malo e le tama suafa. Ua paū le fetutele o le malama o Vaianā, o le maota e aava i le faasuaga, e susū ai oe le su'a e faigā, o oe o le maoputasi o nā fanua. Ma ua malepe le atulau, ma ua manee lou faavaepapa o Lofa ma Vaiipu. Ee ai oe le tupufia le Faumuina ma le tama a Satuala. Ua sola le utugagana ma ua usuia le fono i Gagaifolevao. Auā ua usuia le fono i le fetalaiga ia Vaofusi Anitelea le Mamesia. Talofa, ua pisia i galu fatitoto le maota i le oteone. Ee ai olua fui ma malama. Ma ua pogisa ai nei Matavai, e afio ai oe le Tusani. Ua mamulu le upega lauga, ma ua usuia le fono ia Leatialii Faiga. Auā ua tuua le Malo e le afioga i le alo o le Tuiaana, le Malu Vaofusi Anitelea le Mameasio le Mamea. Auē, ua gaugau ave o le masina i le pau, e ee ai le ulumatua a le Tuiaana Tamalelagi, Tuala Tamalelagi. Ua taia e le matagivale Tafagamanu, e afio ai oe le Tusani. Ae a le tootoo o le manino ia Leaupepe, ua solo le fue mamala, ma ua usuia le fono ia Saiauta. Auā ua tuua le Malo e le afioga i le Suafa, le Malu Anitelea. Talofa e, ua paū le luluga o ao, ma ua lofia ai sualo, ee ai le uso ma le ailaoa, ae a le aiga e faalagilagi. Ua maape lou faavae upu i le laoai i Vatia, e alalatai ai oe le tootoo gaulua o le Ulumoega, ma ua usuia le fono i le fale Tuisavailuu, auā ua faaee le sa o le Suafa ia Lemalu, o le tupu e te taui i lau lauga ma lou fuelafo. Talofa e, le ua solotao le maota i Mulivai, e ee ai matua o le aiga Sa Tuala, Fenunuti ma le Atuavao. E, ua loloma i le tatafuli le maota i Lalotoa, e ee ai le matua o le taulagi le Vaafusuaga. Auē, ua paū i le tafā le tootoo fetalai o Talo le Vavau, e faitau i ai tootoo o Maauga, ma ua usuia le fono i polo e fā o le Faleaana. Ina ua folau atu i le vaaui o Pulotu le tama suafa o le alo o le Tuiaana. Auē, ua susufi e le mamate le maota i Samau, e ee ai le tauiliili ma le peseta. Ae ua soli le laumea mamala i le maota i Pualoa, e ee ai le tautai o le fue. Ua alaaua le maota i Fanuatanu ma Taualogomai, e afio ai le Muagututia ma le Fepuleai. Ma ua paū le mataua o Taulolou i Aso Saasaa, e afio ai oe le Toia i Vao. Ua lepa i le tauvale le laoa i Vaifoa, e alalatai ai oe le Matuavao. Ua oneonea le laoa i Tolotolo, e alaalatai ai oe le vaopolo faasoasoa. Talofa e, ua gase le taale i lou malae faitauina i Vaituutuu, ma ua lafo i le papa o tologa lou fue o upu sa le aula ma le faatufugaga. Auā o oe o le tufuga alofa, o le tufuga e toatamai, ae o le uluai pule na fua ai Salafai. Auā ua usuia le fono i le tofa ia Tuimaseve, le malu vaofusi Anitelea le mamea sio le mamea. E ua sualia le aumatatao ina ua lafo le upega matimati i malae ma faleavao. O maota e afio ai oe le Maopu ma Sa Peseta ma Usoalii. Talofa e, ua velo foi le tao tafitao na pale ailao ai le paia i aiga, auā lou malae faitauina i le fale Fagamalo, auā ua usuia le fono i le fale iva ma le matua ma le fale Matautu. Auā ua tuua le Malo e le Afioga i le alo o le Tuiaana, ia Lemalu Anitelea Lemamea Sio Lemamea. O le usu ia lava lea o le fono ia Tuimaseve Vaofusi Anitelea Lemamea, o le na tausialii i ai le Afioga ia Iliganoa, po le Afioga ia Faafili. O le itula e 4 i le afiafi o le Aso Lulu, 26 Iuni 2024, o le a molimoli atu ai lona sa mai le fanaega o Ligaliga i Tanumalala i le Matagaluega Metotisi i Salamumutai mo ona sauniga faaleaiga, family service. A maea, ona toe taliu ane lea o lona sa i le maota o Ligaliga i Tanumalala lava ma tofa ai. O le itula e 10 i le aso Toonai, 29 o Iuni, o le a faataunuuina ai ona toe sauniga i le Matagaluega Metotisi i Salamumutai lava. A maea ona toe sauniga ona toe molimoli aloaia atu ai lea o lona sa i lona maota i Matautu mo lona fale lauasiga ma lagomau ai lava. Auē, e matagofie lava vae o e na aumaia le talalelei. Aua ne i ate i matou le Alii e, aua ne i ate i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Auā na e tuuina mai lo matou Tama, o lau pule foi e te aveeseina ai. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale mai a i le fiafia o lou Alii. Sainia lenei faasalalauga e le tinā loto mafatia ia Sina Lemalu Vaofusi Tuimaseve Antelea Lemamesio Lemamea, le fanau loto faanoanoa, ma lou tuafafine pele e toatasi, ia Lemalu Nauula ma le fanau ma le aiga poto.